Minglava Meso, the near the 3D visualization to Rviz or to John intro Nina Dovame. Rviz go Ramo does in a ROS1, Rviz so in Luna by ROS1, Rviz so in Shabba. The Gamo Rviz so in the Gamo launch fine MIG, so you know Rviz go, the look over them, node ne package type, you don't name could be like Yawa. Dar you are done Rubama Rviz go to Corada Pogan Chipare, Jarama Ross Paramita Shibare, Taliban, the con namne Dilea, who Piochen Rviz go. Hello, General Rviz go, you are done Ruboga Dimu launch to Koji Laya. Ross launch. You are done. LB, Dimu Dodge Long Puenare Chima. The master in robot shime, pero do blue shim to go mouse here left key nebiro 3D dilumio shiloya. No, below seeing control key nebiro, mouse go shim so in get a position or shiloya. The game control key mon nebu so le, horima, mouse here, a lega, wheelio, pibiro, and dilumio. No, the hard zoom mouse weave no mouse weave. Hello, Gilo Yaren. Pero the Bamashida display panel, the paper chamashida display panel. Display panel shime, pero display panel the ma element in global option, global state tag, Greek, no Greek of only check load motion blending out Rviz season birava. Element is tatelu layer, element tatel da Mufiga visualization to plug in large halu, do jida tema, motion blending scene, robot state. Trajectory to tell no that Maguru di how didn't tell layer, Dimazo as H1 says so that H1 is coordinate cupolam, the H1 says no, the baga abia the gon zabono, I mean the gon near ace, Ubaga gonga, singer. Why Alumuta tell you, Diga Rviz Gadua or 3D data go, Guru, Perma topics to image to Gida Kajar, image view are known as Gida, image views or known as Gida, topics a giant, or go node in a satellite, 3D data jar of blue long, 3D data jar of Dima Rviz ne, Guru Dima Lavido. Rviz go don't be to Guru at Gmayam, no? The 3D data do matter to Mia power, a diga 3D data, my point cloud data, le the camera layer, the Golong do, who gonna topics and in a win lama, when I say Jama, Godoga, a topics go, Goroga, Dima, Lakambia mono topics or a Hali Pala, now by Daro Lolo, who be Aramulu, Tabime, who the Gala do it, Tone, Kajama, Bubio, or Nale Lama. A Kuharo, Daro, or intro Mesa Bono, intro Mesa to the low babe. The ma Rviz but the video camera views or the banner tatelo yard, but a slashing banner over she did not my views. How be views she make and now to cook the time teme, that's in times not my roast time would be enemy. No, hello, TF cabe, no, the TF. DF video as this group shall I mean that's in DF frame you no the gon transform down thing that can join to a dealer balame the gon got the joining my frame you no the frame in network because the robot who are robot ne do a Janet frame ko no be tema shida le so do wall frame ne ma shida no wall frame so the robot je wall frame ne ma bo no the gon base link frame and the lo myo do a frame ni phit ma bo alloတခြားပစ္စည်းတွေရှိလဲမယ်ဆိုလဲသူ့မှာလဲ frame ရှိတယ်အဲ့ဒီ frame တွေကလဲ wall frame ထဲမှာပဲရှိတာပေါ့ Okay ပါသင်ခန်းစာတော့ဘယ်ရောက်သွားမှမသိထားလိုက်ပါခုန Rviz အကြောင်းပြောရင်းနဲ့ဒီမှာ 3D visualize လုပ်ရင် Rviz မှာအများကြီးတို့တွေအသုံးဝင်တယ် Rviz နဲ့တို့တွေလောက်ရတာပေါ့နော် 3D visualization ဒီနေရာမှာကြားဖြတ်ပြီးတခုပြောချင်တာကဘာလဲဆိုတော့ topic နဲ့ frame အကြောင်းပဲ topic နဲ့ frame အကြောင်းဆိုဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တကယ်လို့ topics ကကိုတို့ဒီမှာ note ချင်းဆက်သွယ်တဲ့နီလန်းနဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့တခြားဟိုပြင်ပကဘာတကယ်ရှိတဲ့ laser scanner တို့ဒီလိုမျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒီကနေသူတို့က publish လုပ်လိုက်တဲ့ topics မျိုးဖြစ်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင် topics မှာသူ data တွေပါတယ်ဒါဆိုရင် frame ဆိုတဲ့ကောင်အရေးကြီးလာပြီ frame ကတော့ဘာလဲဆိုတော့ဥမာဒီမှာ frame နဲ့ transform ပေါ့နော် frame နဲ့ transform တော့တကယ်တော့ transform library အကြောင်းသင်တော့သူအသေးစိတ်သူကြီးပဲ video 3 4 5ခုလောက်ရှိမှာပါခုဥပမာလုပ်ပြရမယ်ဒါဆိုရင်လိတ်သူကဒီမိုတစ်ခုပေါ့နော်လိတ်နှစ်ကောင်ဒီပထမတစ်ကောင်သွားတဲ့နောက်ကိုဒီတစ်ကောင်ကလိုက်မှာပေါ့နော် Okay အဲ့လိတ်နှစ်ကောင်ကဘယ်မှာရှိလဲဆိုတော့
late na count long walls or the frame him as she no wall frame okay error the ma di high Jimmy that the gone lakes or the gone go avis negia ROS1 avis no avis negia so yeah is a melty fine open Teflon for there as I see there confess or do avis save Tara she the hobby Tazoin to my choji lamb to Digon Madama Tira war free no do mula frame or Timaga late na con she the free rather winning no free na kushi the dollar at a phrase or anyhow do your ace1 says score the neighbor no transforms or vales or transforms or Ubama the warfare nema late in a lateness here. Uma so in 1D transform nema so in what A navy or PU 5 meter away so as well as a piano see you not a 5 meter away solution. A see you blow women to do a 10 meter sheet. So that the county transform do a piano do a C Guaway did it, A and B Guaway did it. So that's when that coordinate the Kuveshi or Dwell. Time delay Maja that your 2D transformer, no? A 3D transform jar or Bobiro aluminium show trader to a robotish man to Chilo Yabra to the who transform go to then I do kinematic to that one forward kinematic to the hammy one. Okay, a cool Eddie hard, Nana touching on Biam the good bigger or certain ballad on the other post a cushy. That's when a robot galibo no maduma baselines refrain the kushime no baselines as refrain the kushime tama ace wine below set below wheelers or descendane upia harabo no as descenda error laser the scan palai lo shi yin lo shin du laser scan ga uma de ace wine set de law tu ya la me no tha lai do ace wine set tu de law ya la me so lo shi yin tu ye frame ideaဒီကောင်မော်နော်ဒီမှာ base laser ဆိုတဲ့နာမည်နဲ့သူ့ရဲ့ frame ID ပဲသူ့ရဲ့ frame တိုးတော့တို့ကဒီကနေ laser scan လုပ်တဲ့စက်ကလေးကနေပြီးတော့အကွာဝေးလိုချင်တာမို့တို့ကတို့ကားရဲ့ဒီ base link ပေါ့နော်ဒီရဲ့အကွာဝေးလိုချင်ဒါဆိုရင်သူက transform တွက်ရတော့မှာဆိုတော့တကယ်တမ်းကျတော့ ROS မှာအရင်အသုံးဝင်တဲ့ TF library ဆိုတော့အဲ့ဒါပဲသူက subsystem တစ်ခုပဲเนาะအားလုံးကသူနဲ့သက်ဆိုင်တယ်တို့တွေတီးခြားတွက်ပေးစရာမလိုဘူးအဲ့တော့ wall ထဲမှာဘယ်လောက်အကွာဝေးရှိတယ်ဆိုတော့တို့တွေကဖော်ပြလိုက်ရင်ဒီ base laser ကနေရတဲ့အချက်လက်ကဘယ်လောက်အကွာဝေးရှိတယ်လို့ဖော်ပြလိုက်ဒီ base link ကဆိုရင်ဘယ်လောက်ရမလဲဆိုတော့ဒီလိုတွက်တာဒါပေမဲ့လောလောဆယ်တော့ဒီဟာ TF အကြောင်းတင်တဲ့ဟာမဟုတ်တော့ဒီဟိုဘက်က Avis အကြောင်း intro လေးပြောရင်းနဲ့ဒီကောင်ကိုပြောပြတာဟိုမှာနှုံးမို့ဆိုရင် frame နေဆိုတာဘယ်ဟာမှမသိမှာဆိုတော့ okay ခုနကဥပမာကိုသွားကြည့်အောင်ဆိုဒါဆိုရင်ကိုတို့ lake လေးကိုရွှေ့ကြည့်အောင်ဒီဒီဟာ lake လေးကိုရွှေ့ကြည့်အောင်ကဲ arrow key နဲ့ရွှေ့ကဲဒါဆိုရင် तू ကဟို lake ကောင်နောက်ကိုတကောင်လိုက်နေတာ auto အဲ့လို program အဲ့လိုရေးထားတာဒါပေမဲ့ဒီမှာပြောချင်တာအဲ့ program ရေးနည်းမဟုတ်ဘူးသူကဒီ wall frame ထဲမှာရှိတဲ့ frame 1နဲ့ frame 2 data 1နဲ့ data 2 frame တွေအကြောင်းကိုပြောချင်တာဖြစ်အဲ့တော့ topic တစ်ခုကိုသွင်းမယ်ဆိုသူ့မှာ frame ID ပါလာလိမ့်မယ်အဲ့ frame ID ဒီသူနဲ့သက်ဆိုင်ရာ link ရဲ့သူက frame ID ပေါ့ဥပမာ camera နေ data ယူမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟုတ်ပြီ camera ပုံယူမယ်ဆိုသူ့ရဲ့ frame ID ဒီသူက camera မှာရှိတဲ့သူက frame ကိုပြောတာပဲဖြစ်တယ်ပြီးတော့ဒါဆိုရင် wall နဲ့ဆိုရင်ဘယ်လောက်ကွာမလဲဒီလိုတွက်တာပေါ့နော်တွက်တာတော့ကိုယ်တိုင် chart တွက်စရာမလို TF ဆိုတဲ့ library ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီအခန်းဟိုဟာ TF ကိုသင်တာမဟုတ်ဘူး Rviz ကိုပဲပြတာဖြစ်လို့ okay topics တွေကိုလည်းဒီကနေယူလို့ရတယ်ဒီမှာ TF ဆိုတဲ့ကောင်ရှိတယ်ဒီမှာ TF တွေ့လားtopic ဆိုဒီမှာ camera topic လို point cloud ဒီလိုမျိုးပေါ့နော်ဒီလိုယူလို့ရတယ်အဲ့မှာ frame ID တွေပါလာမယ်ဒါကြောင့် relation between topics and frame ဆိုတာအဲ့ဒီဟာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်ဒီဟာတွေတော့တချို့သိနားလည်မှာမဟုတ်ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကိုယ်တိုင် Rviz ကိုသုံးပြီးတော့ကိုယ်တိုင် robot နဲ့ကိုယ်တိုင်ဒီလိုမျိုး simulation လုပ်ကြည့်တဲ့အခါကျမှသာလင်လိုအပ်တဲ့ဟာလေးတွေကတဖြည်းဖြည်းသိလာပါလိမ့်မယ်အခုမသိလဲစိတ်မပြတ်နဲ့ Rviz ဆိုတာရဲ့နောက်တစ်ခုက topic နဲ့ 3D visualize လုပ်ဖို့ Rviz ကိုသုံးရတယ်ဆိုတာရဲ့နောက်တော့ topic တွေမှာတကယ် real world လာတဲ့ topic တွေမှာဆိုရင်သူ့ရဲ့ frame ID ပါလာတယ်ဆိုတာတွေ့ရပါလိမ့်မယ်အဲ့ topic message type ကိုကြည့်လို့ရှိရင်ပထမအဦးဆုံး header မှာတွေ့ပါလိမ့်မယ်string name တို့ပြီးတော့ကကျ header frame ID တို့ပါလို့ဆိုအဲ့ဒီကောင်ပါတာဖြစ် string type ပေါ့နော်အဲ့တခါကျသူက frame ID ဆိုတာအဲ့ဒီဟာကိုပြောတာဖြစ်တယ် TF အကြောင်းကတော့ဗီဒီယို 3-4 ခုလောက်ထွက်မယ်လို့ထင်တယ်ဗျအဲ့တော့နောက်မှလေ့လာကြတာပေါ့
အခုတော့ tools တွေနဲ့မိတ်ဆက်တဲ့အခါပြီးပါပြီစပြီးတော့ခက်ခဲတဲ့အပိုင်းတွေစရောက်လာပါတော့မယ်အဲ့တော့ကြိုတင်ပြီးတော့ကိုဟာကိုစာဖတ်ထားတာမျိုးပဲဖြစ်လှုပ်ထားစေချင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်